marido tuyo que no te deja dormir? Se la pasa roncando toda la noche. ¿Cómo ronca? ¿Cómo dices el verbo roncar en inglés? Precisamente con esta palabra, snore. Ese es el verbo, snore. Pero ¿cómo lo llevarías al presente continuo? Añadiéndole ing, por ejemplo, snoring. Snoring. He was snoring all night. I couldn't sleep well. I couldn't sleep well. Snoring. Ya sabes, esto es English with Oli. Sígueme para más.